Ders bir seçeneklerin yenilenmesi. Hey Anna, içecek bir şey ister misin? Bir içki kulağa hoş geliyor. Sanırım bir kola alacağım. Lütfen. Harika seçim. Güzel, canlandırıcı bir cola mükemmeldir. Kesinlikle. Bazen bir klasiği yenemezsin. Kabul ediyorum. Buz gibi bir colanın çok tatmin edici bir yanı var. Kesinlikle. Gerçekten işe yarayan içeceklerden biri. Kesinlikle. Ve burada sürekli olarak lezzetli kalmasını sağlamak için harika bir iş çıkarıyorlar. Kesinlikle. Karbonatlaşma tam olarak doğru ve lezzet güzel ve dengeli. Kabul edildi. Yemeğimizin mükemmel bir eşlikçisidir. Kesinlikle. Aşırı güç vermeden yemeği gerçekten iyi tamamlıyor. Kesinlikle. Ferahlatıcı, damakları temizleyen bir içecektir. Kesinlikle. Ve bu aynı zamanda doğru düzeyde tatlılıktır. Doğru anladın. Cola çok güvenilir ve keyifli bir seçimdir. Kesinlikle. Bunun bir klasik olmasının bir nedeni var. Onu yenmek zor. Daha fazla katılamazdım. Aslı hayal kırıklığına uğratmayan kalabalığı memnun eden bir seçenek. Kesinlikle. İyi, eski moda bir cola her zaman güvenli bir bahistir. Kesinlikle. İkimizin de Cola'yı seçtiğimize sevindim. Bu mükemmel bir ferahlık. Ders 2. Yeni bir bakış açısı. Hey Anna, son zamanlarda aklımda olan bir şeyi sana sormak istiyorum. Polis departmanını çevreleyen sorunları duydunuz mu? Evet, yaptım. Oldukça karmaşık ve tartışmalı bir konu, değil mi? Kesinlikle. Görünüşe göre tüm kuruma başarılı olması için hiçbir zaman adil bir şans verilmedi. Haklısın. Ben başından beri buna karşı pek çok önyargı ve önyargı vardı. Kesinlikle. Çok fazla insan polis gücünü şeytanlaştırmak ve yanlış tanıtmak için çok uzun zaman harcamıştı. Bu iyi bir nokta. Sanki sistem düzgün bir şekilde şekillenme şansı bile bulamadan başarısızlığa mahkummuş gibi. Açık olarak, etrafında gerçekten gelişemeyecek kadar fazla yük ve olumsuzluk vardı. Gerçekten talihsiz bir durum. Açık fikirli yeni bir yaklaşımın büyük fark yaratabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle. Eğer buna gerçek bir şans verip altta yatan sorunları çözmeye istekli olsaydık, sonuç çok farklı olabilirdi. Kesinlikle. Ancak bunun yerine polis teşkilatı aslında ölü doğmuş gibi görünüyor. Aslında hiçbir zaman savaşma şansı olmadı. Bu bunu ifade etmenin güçlü bir yolu. Sanki ona karşı duyulan şüphecilik ve düşmanlık, onun kök salmasını ve gelişmesini engellemiş gibi. Kesinlikle. Bu çok utanç verici çünkü iyi işleyen bir polis gücü, sağlıklı ve güvenli bir toplum için çok kritik. Kesinlikle. Daha objektif, çözüm odaklı bir anlayışla yeniden ele alınması gereken bir konu olduğu çok açık. Kabul ediyorum. Daha iyi bir yol bulmak için önyargılarımızdan ve önyargılarımızdan kurtulmaya istekli olmalıyız. Peki dedin. Bu çok fazla siki çalışma gerektirecek ama bu, kaçınmayı göze alamayacağımız bir zorluk. Kesinlikle.
Riskler en azından daha etkili ve eşitlikçi bir sistem yaratmaya çalışmamak için çok yüksek. Kesinlikle. Bu karmaşık bir konu ama doğrudan ele almaya değer bir konu. Ders 3: Açık yol. Hey Anna, yaklaşan hangimizi düşünüyordun? Hazır oradayken araba kiralamaya ne dersiniz? Bu harika bir fikir Joe. Araba kiralamak bize kendi hızımızda keşfetme özgürlüğü verecektir. Kesinlikle. Toplu taşımaya ya da tur programlarına bağlı kalmayız. Kesinlikle. Gerçekten manzaraları görmek istediğimiz zaman ve yerde durabiliriz. Kesinlikle. Üstelik etrafta dolaşmak çok daha kolay olurdu. Kabul ediyorum. Daha fazla alanı tarayabilir ve daha fazla alanı görebilirdik. Kesinlikle. Yolculuğumuza yepyeni bir esneklik düzeyi katacaktır. Kesinlikle. Hatta aksi takdirde ulaşılması daha zor olabilecek bazı yerlere bile gidebiliriz. Kesinlikle. Kiralık bir araba bizim için çok daha fazla olanağın kapısını aralayacaktır. Bu fikir beni gerçekten heyecanlandırıyor John. Yolculuğumuzu çok daha keyifli hale getirecek. Senin de aynı şekilde hissetmene sevindim. Araba kiralamak oyunun kurallarını değiştirecek. Kesinlikle. Bize kendi hızımızda keşfetme özgürlüğü verecek. Kesinlikle. Artık programlar veya toplu taşıma güzergahları tarafından kısıtlanmış hissetmenize gerek yok. Kesinlikle. Bu gezimizi çok daha unutulmaz ve tatmin edici kılacak. Daha fazla aynı fikirde olamazdım. Hanna, bu geziye çıkmanın yolu araba kiralamaktır. Ders 4: Yolsuzlukla mücadele. Hey Anna, okuduğum bir konu hakkında senin düşüncelerini almak istedim. Bazı ülkelerde hükümet yolsuzlukları ile ilgili sorunları duydunuz mu? Evet, maalesef yaşadım. Bu, dünyanın belirli yerlerinde yaygın görünen gerçekten endişe verici bir sorundur. Kesinlikle. Kamu görevlilerinin insanların vergi paralarını nasıl kötüye kullandığını görmek sinir bozucu. Biliyorum, bu çok sinir bozucu. İnsanları fakirleştiriyor ve sisteme olan güveni sarsıyor. Kesinlikle. Üstelik kendi karanlık uygulamalarıyla meşgul olan şirket yöneticileriniz var. Bu sadece bir kısır döngü. Yolsuzluk toplumun her düzeyine nüfuz etmiş görünüyor. Kesinlikle. Bir ülkenin kalkınmasına ve refahına ne kadar zarar verebileceğini görmek cesaret kirici. Haklısın. Kaynakları ve fırsatları onlara en çok ihtiyaç duyan insanlardan çalıyor. Kesinlikle. Bu, sosyal ve ekonomik ilerlemenin önünde büyük bir engeldir. Kesinlikle. Bu yolsuzluğa bulaşmış kişilerin hesap vermesi için bir şeyler yapılması gerekiyor. Kabul ediyorum. Yolsuzlukla mücadelede daha güçlü önlemlerin ve yaptırımların uygulamaya konması gerekmektedir. Kesinlikle. Bu köklü sorunun kökünü kazımak için ortak bir çaba gerekecek. Kesinlikle. Ancak halkın ve bir bütün olarak ülkenin iyiliği için bunu yapmamız çok önemli. Daha fazla katılamazdım.
Yolsuzluk eğer gerçek bir değişiklik olacaksa ortadan kaldırılması gereken bir kanserdir. Kesinlikle. Uzun ve zorlu bir savaş olacak ama bu yapılması gereken bir savaş. Ders ve kışın telaşı. Anna, bugünkü hava tahminini gördün mü? Biraz kar yağısı istiyorlar. Gerçekten mi? İlginç. Daha önce hiç kar yağışı gördüğümü sanmıyorum. O zaman bir ziyafete hazırsın. Onlar gökten dans eden narin küçük pulcuklar. Bu kesinlikle büyüleyici geliyor. Onları şahsen görmek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten çok güzel bir manzara. Parıldamaları ve havada sürüklenmeleri büyüleyici. Bahse girerim. Küçük bir kış harikalar diyarı gibi olacağını hayal edebiliyorum. Kesinlikle. Sezonu gerçekten büyülü kılabilecek basit zevklerden biri. İlk kez deneyimleyeceğim için çok heyecanlıyım. Tüyler yere yapışma eğiliminde mi? Genellikle değil. Genellikle temas halinde erirler. Böylece zeminde kar birikmez. Ah, anlıyorum. Ama onların düşüşünü izlemek bile muhteşem bir deneyim olurdu. Kesinlikle. Dogen'in sadece bizim keyif almamız için yaptığı küçük bir performans gibi. Bu şekilde düşünmeyi seviyorum. Sadece tanık olmamız gereken hassas bir kış dansı. Kesinlikle. En basit şeylerde bulunabilecek güzelliğin ve harikalığın küçük bir hatırlatıcısı. Toplanıp dışarı çıkıp bunu kendi gözlerimle görmek için sabırsızlanıyorum. Büyülü olacak. Buna bayılacaksın. Hanna, kesin büyüsünün çok özel ve geçici bir anı. Ders 6. Tropikal hayaller. Vay be Anna, içtiğin tropikal meyve suları kesinlikle leziz görünüyor. Çok kıskandım. Doğruyu biliyorum. Onlar kesinlikle ilahidir. Tatlar çok parlak ve ferahlatıcı. Hayal edebiliyorum. Su anda böyle bir şey yudumlamak için neler vermezdim. Haha, burada da aynısı. Bu beni plaj tatili için can atırıyor. Bana mı söylüyorsun? Su anda tropik bir kaçama ve gerçekten ihtiyacım var. Kesinlikle. Kumda uzanmak, dalgaları dinlemek ve taze, meyveli içeceklerin tadını çıkarmak. Bu saf mutluluğa benziyor. Yakında böyle bir gezi planlamaya başlamam gerekiyor. Evet, lütfen yapın. Birlikte bir şeyler planlamalıyız. Çok eğlenceli olurdu. Kesinlikle. Şimdiden sıcak güneşin, berrak suların ve yemyeşil bitki örtüsünün hayalini kurmaya başladım. Ben de ve tüm muhteşem yerel mutfağın ve tropik kokteyllerin tadına bakmak. Ah dostum, şimdi gerçekten bunu arzulamamı seviyorsun. Düşündükçe ağzım sulanıyor. Haha, bunun için üzgünüm. Ama hey, en azından şimdilik bu meyve sularıyla dolaylı olarak yaşayabiliriz. Doğru, doğru. Gerçi bu şahsen orada olmakla aynı şey değil. Anlıyor musun? Biliyorum, biliyorum.
Ama bunu gerçekten deneyimlediğimizde ne kadar inanılmaz olacağını bir düşünün. Haklısın. Bu her şeyi daha da tatlı hale getirecek. Tropikal kaçamagimizi planlamaya başlamak için sabırsızlanıyorum. Ders yedik risottoda ustalaşmak. Hey anne, risotto yapma becerilerini mükemmelleştirmeye çalıştığını duydum. Nasıl gidiyor? İlginç bir süreç olduğunu söylemeliyim. Risotto biraz zor olabilir ama alışıyorum. Gerçekten mi? Her zaman risottonun yapımı oldukça karmaşık bir yemek gibi göründüğünü düşünmüşsündür. Oldukça emek yoğun değil mi? Biliyorsunuz biraz sabır ve dikkat gerektiriyor ama ilk başta sanıldığı kadar zor değil. İlginç. Doğru şekilde yapmanın sırrı nedir? Önemli olan karıştırmak, karıştırmak, karıştırmak. Pirinç pişerken sürekli karıştırmak konusunda gerçekten gayretli olmalısınız. Anlıyorum. Yani her şey uygulama yaklaşımla ilgili. Öyle mi? Kesinlikle. Ve daha fazlasını eklemeden önce emilmesini sağlamak için et suyunu küçük artışlarla eklemelisiniz. Anlıyorum. Yani bu yavaş ve istikrarlı bir süreç. Her şeyi bir anda içine atmak değil. Açık olarak biraz zaman ve dikkat gerektirir. Ancak sonuçlar buna değer. Hayal edebiliyorum. Mükemmel trensi. Al dente risotto mükemmel olmalı. Gerçekten öyle. Doku o kadar tatmin edici ki tatlarla çok yaratıcı olabilirsiniz. Bahse girerim. Gerçekten mutfak becerilerinizi sergileyebilecek türden bir yemek gibi görünüyor. Kesinlikle. Bu çivilediğinizde insanları etkileyen türden bir şey. Risotto yolculuğunu yeni duyduğumda çok etkilendim Anna. Güzel bitti. Ah, teşekkür ederim John. Hala öğreniyorum ama gerçekten ödüllendirici bir süreç oldu. Eminim. Eğer risotto becerilerinizi sergilemek isterseniz, lezzet testçisi olmaktan çok mutlu olurum. Ders 8 serin bir esinti. Affedersin Anna, otelde vantilatör olup olmadığını biliyor musun? Üzgünüm John ama şu anda müsait ayranımız yok. Otelin tamamı bitti. Lanet olsun, bu çok kötü. Burası biraz havasız olmaya başladı ve ben de ortamı biraz serinletmeyi umuyordum. Biliyorum, oldukça sıcak olabilir. Biraz temiz hava almak için pencereleri açmayı denediniz mi? Yaptım ama pek fazla esinti gelmiyor. Gerçekten güzel, serinletici bir fan bekliyordum. Çok yazık. Bakalım sana alternatif bir çözüm bulabilecek miyim? Buna gerçekten minnettar olurum. Anna, bu sıcaklığı yenmeye yardımcı olacak her şey harika olurdu. Tamam, bırak düşüneyim. Belki bir kutu vantilatör veya taşınabilir bir klima ünitesiyle bir şeyler ayarlamayı deneyebiliriz. Bu yaratıcı bir fikir. Burada biraz hava sirkülasyonu sağlamak için elimizden geleni yapmaya açayım. Harika. Gidip şunu kontrol edeyim. Seni sıcaktan biraz olsun rahatlatmak için ne yapabileceğime bakacağım. Harika. Çok teşekkürler Anna. Bunun için sana gerçekten borçluyum.
Bu konuda endişelenme Joe. Elimden geldiğince yardım etmekten mutluluk duyarım. Bu arada hoşça kalın. Yapacak. Bu konuda ekstra yol kat ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu bir can kurtaran. Ders 9 sıvı alma istasyonu. Hey Anna, su bardaklarını birbiri ardına içtiğini fark etmeden duramadım. Evet, bugün aşırı susuz kalmaya çalışıyorum. Günde en az 8 bardak su içmeyi hedefliyorum. Vay, bu gerçekten etkileyici. Sürekli olarak bu kadar su içebileceğimi sanmıyorum. Haha, biliyorum. Biraz özveri gerekiyor. Ancak sıvı alımı özellikle bu sıcaklarda çok önemlidir. Kesinlikle haklısın. Özellikle havalar bu kadar sıcakken, yeterince sıvı tüketmek çok önemlidir. Kesinlikle. Gün boyunca su içmek için bilinçli bir çaba gösterirsem bunun bir alışkanlık haline geldiğini görüyorum. Bu mantıklı. Ve bahse girerim. Yeterince sıvı aldığında kendini çok daha iyi hissedersin. Değil mi? Kesinlikle. Çok daha fazla enerjim var ve cildim daha da sağlıklı görünüyor. İlginç. Faydalarının bu kadar fark edilebilir olabileceğini bilmiyordum. Belki de su alemimi artırmaya çalışmalıyım. Kesinlikle yapmalısın. Çok fark yaratıyor. Vücudunuz bunun için size teşekkür edecek. Tamam, beni ikna ettin. Su andan itibaren daha fazla su içmek için gerçekten çaba göstereceğim. Bu harika Joe. Herhangi bir ipucuna ihtiyacınız olursa sıvı alımı ipuçlarımı paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bunu takdir ediyorum. Hanne, bu yeni alışkanlığa başladığımda tavsiyelerinizin çok yardımcı olacağına eminim. Ne zaman istersen. Susuz kalmamak çok önemli ve size de aynısını yapmanız için ilham verebildiğime sevindim. Kesinlikle. Ülkemiz için de daha iyi sıvı aleminin şerefine. Ders 10 Sokak yemekleri maceraları. Hey Anna, dün yerel sokak yemeklerinden bazılarını denediğini duydum. Nasıl oldu? Ah, muhteşemdi John. Tatlar çok canlı ve otantikti. Bunu duymak harika. Dürüst olmak gerekirse sokak yemeklerini denemek konusunda her zaman biraz tereddüt etmesindir. Tereddütünüzü anlıyorum. Ancak yüksek cirolu, yoğun tezgahları seçtiğiniz sürece bu genellikle tamamen güvenlidir. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Peki ya temizlik? Sokak yemekleriyle ilgili temel endişelerimden biri bu. Bu geçerli bir endişedir. Ancak bakımlı görünen tezgahları ararsanız genellikle sorun olmaz. Tamam, bunu aklımda tutacağım. Denediğiniz belirli yemeklerden bazıları nelerdi? Ah dostum, nereden başlayayım? Baharatlı körili puflar bu dünyanın dışındaydı ve taze meyveli smoothie'ler ölmek üzereydi. Bu kulağa inanılmaz geliyor. Düşündükçe ağzım sulanıyor. İnanın bana bir lezzet patlamasıydı. Keşke denemen için biraz getirebilseydim. Endişelenmeyin. Bir dahaki sefere sizinle gelmem ve her şeyi ilk elden deneyimlemem gerekecek. Kesinlikle. Size etrafı gezdirmeyi ve en iyi sokak yemeği mekanlarını tanıtmayı çok isterim. Bu bir plana benziyor. Artık deneme konusunda kendime daha çok güveniyorum.
Harika, sabırsızlanıyorum. Zevklerinizi çılgın bir yolculuğa çıkarmaya hazır olun. Aha, oradayım. Bu yakın zamanda unutamayacağım bir macera olacak. Ders 11. Dine ayrımları gidermek. Hey Anna, din ve politika arasındaki karmaşık ilişkiyle ilgili bir kitap okuyordum. Bu beni gerçekten düşündürdü. Ah, bu ilginç ve hassas bir konu. Gözünüze çarpan bazı önemli noktalar nelerdi? Yazar, gerçekte var olan İslam kavramından ve bunun belirli siyasi ve sosyal gündemleri meşrulaştırmak için nasıl kullanılabileceğinden çokça bahsediyor. Ah, anlıyorum. Elbette uzun ve çekişmeli bir geçmişi olan karmaşık bir konu. Kesinlikle. Kitap, dini kurumların ve güç yapılarının devlet mekanizmasıyla nasıl iç içe geçebileceğini araştırıyor. Bu geçerli bir nokta. Din bazen siyasi gücü pekiştirmek ve kullanmak için bir araç olarak kullanılabilir. Kesinlikle. Ve çok zaman bu süreçte belirli grupların marjinalleştirilmesi veya baskı altına alınmasıyla sonuçlanır. Haklısın. Bu pek çok çatışmaya ve insan hakları ihlaline yol açabilecek rahatsız edici bir dinamik. Kesinlikle. Yazar, tabiri caizse kilise ile devleti ayırmanın gerekliliğini gerçekten vurguluyor. Bu kurulması zor bir denge ancak adil ve kapsayıcı bir toplumun sürdürülmesi açısından hayati önem taşıyor. Kabul ediyorum. Bu hassas bir konu ama bence daha açık ve dürüst bir şekilde ele alınması gerekiyor. Kesinlikle. Din ve politika söz konusu olduğunda açığa çıkarılacak pek çok nüans ve tarihsel bağlam var. Kesinlikle. Bu, ani tepkilerden ziyade, üzerinde düşünülmüş, incelikli bir tartışmayı hak eden bir konudur. Kesinlikle. Konuya empatiyle yaklaşmak ve farklı bakış açılarını anlamaya istekli olmak çok önemlidir. Bir dedin Anna. Bu gerçekten düşündürücü bir konuşmaydı. Bu konuda benimle ilgilendiğiniz için teşekkür ederim. Elbette John. Bunlar zaman zaman zorlayıcı olsalar bile yapmamız gereken önemli tartışmalardır. Kabul edildi. Anlayışınız için ve bu karmaşık konuyu yapıcı bir şekilde keşfetmeme yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Ders 12. Hafta sonu gezintileri. Hey Anna, yapabileceğimiz ilginç hafta sonu gezileri için tavsiyelerin var mı diye merak ediyordum. Biraz şehir dışına çıkma ihtiyacı hissediyorum. Ah, bu harika bir fikir John. Kendimi biraz daha keşfetmek için can atıyordum. Nereye gitmeyi düşünüyordum? Neyse önerileri açayım. Hafta sonu kaçamagında ziyaret ettiğiniz en ilginç yer neresiydi? Bu zor bir soru. Pek çok harika gezi oldu ama gerçekten öne çıkanlardan biri. Birkaç saat uzaklıktaki o sevindi küçük sahil kasabasına gittiğim zamandı. O, bir sahil kasabası. Öyle mi? Kulağa hoş geliyor. Onu bu kadar özel kılan neydi? Başlangıç olarak manzara nefes kesiciydi. Kayalık uçurumlar, çarpan dalgalar, şirin küçük dükkanlar ve kafeler bir hikaye kitabına adım atmak gibiydi. Vay, bu kulağa harika geliyor. Daha huzurlu, pitoresk bir ortam için şehrin gürültüsünden ve karmaşasından kaçma fikrini seviyorum. Kesinlikle.
ve kasabanın harika, rahat bir havası vardı. İnsanlar da çok dost canlısı ve misafirperverdi. Bu tam da şu anda kullanabileceğim türden birkaçız. Önerebileceğiniz başka ipuçları veya mutlaka görülmesi gereken yerler var mı? Limanın hemen yanında şimdiye kadar tattığım en taze, en lezzetli istiridyelerin bulunduğu muhteşem küçük bir deniz ürünleri barakası vardı. Mümini. Deniz kenarında taze deniz ürünleri burada beni gerçekten satıyorsun Anna. Bunu düşündükçe acıkıyorum. Haha biliyorum, değil mi? Ve okyanusun üzerindeki gün batımları nefes kesiciydi. Gevşemek ve yeniden şarj olmak için mükemmel bir yoldu. Pekala. Resmen ilgimi çektin. Küçük bir sahil hafta sonu kaçamayı planlamaya başlayalım. Olur mu? Kesinlikle. Keşfettiğim tüm gizli mücevherleri sana göstermek için sabırsızlanıyorum. Harika bir yolculuk olacak, bunu biliyorum. Bundan hiç şüphem yok. Harika tavsiyen için teşekkürler Anna. Bu tam da ihtiyacım olan türden bir macera. Ders 13 özelleştirme tuzakları. Hey Anna, bazı kamu sektörlerinde endişe verici özelleştirme eğilimi hakkında bir şeyler okudum. Bu beni gerçekten endişelendirdi. Biliyorum, sıkıntılı bir konu. Kaynakların ve yaşamsal ekipmanların geri çekilmesinin yanı sıra temel hizmetlerin özelleştirilmesinin yıkıcı etkileri olabilir. Kesinlikle. Kar odaklı gündemler uğruna kamu yararının temellerini asindiriyor gibi görünüyor. Kesinlikle. Ve toplumun en savunmasız üyeleri çoğu zaman bu değişimlerin yükünü çekiyor. Kesinlikle. Bu, temel kamu hizmetlerinin temelini oluşturması gereken esneklik ve erişilebilirlik ilkelerinden çok uzak. Daha fazla katılamazdım, Joe. Desteğe en çok ihtiyaç duyanların marjinalleşmesine yol açabilecek kaygan bir zemin. Kabul edildi. Bu hayati kaynakları ve hizmetleri ait oldukları yerde, kamusal alanda tutmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Kesinlikle. Aksi takdirde daha da bölünmüş ve adaletsiz bir toplum yaratma riskiyle karşı karşıya kalırız. Kesinlikle. Bu, hem politika yapıcıların hem de ilgili vatandaşların ciddi ilgi ve eylemini hak eden bir konudur. Kesinlikle. Kamu yararının korunması için sesimizi yükseltmemiz ve savunmamız çok önemli. Daha fazla aynı fikirde olamazdım. Anna, bu, topluluklarımızın ve gelecek nesillerin iyiliği için yaşanmaya değer bir mücadeledir. Kabul ediyorum, çok. Bu kritik konuda sessiz kalma lüksümüz yok. Kesinlikle hayır. Artık ayağa kalkıp sesimizi duyurma zamanıdır. Ders 14. Anı yakalamak. Hey Anna, son zamanlarda çok fazla fotoğraf çektiğini fark etmeden duramadım. Fotoğrafçılıkla mı ilgileniyorsun? Ah evet. Aslında buna karşı gerçek bir tutku geliştirdim. Gündelik anları ve normalde gözden kaçabilecek küçük ayrıntıları yakalamayı seviyorum. Bu çok hoş. Bunun gerçekten ödüllendirici bir hobi olduğunu hayal edebiliyorum. Fotoğrafçılıkta en çok keyif aldığınız şey nedir? Bunun yavaşlamama ve çevremdeki dünyayı daha kasıtlı bir şekilde takdir etmeme gerçekten yardımcı olduğunu buldum. Zamanda bir anı dondurabilmenin büyülü bir yanı var.
Tirazi görebiliyorum. Yakalanan o anlara dönüp bakmak ve onları yeniden yasamak muhteşem olsa gerek. Kesinlikle. Ve bir çekimi kadrajlamanın, ışık ve kompozisyonla oynamanın ve sıradanlığın içindeki güzelliği bulmanın yaratıcı mücadelesini seviyorum. Bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Bunun sanatsal duyarlılığınızı nasıl harekete geçireceğini görebiliyorum. Kesinlikle. Ve bu çok eğlenceli, biliyor musun? Kendimi sürekli fotoğraflayacak yeni ve ilginç konular ararken buluyorum. Bu harika, Hanna. Dünyayla etkileşim kurmanın ve kendinizi ifade etmenin harika bir yolu gibi görünüyor. Gerçekten öyle. İlgilenirseniz en sevdiğim fotoğraflarımdan bazılarını bir ara sizinle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bunu çok isterim. Dünyayı senin merceğinden görmeyi merak ederdim. Müthiş. Sana göstermek için sabırsızlanıyorum. Fotoğrafçılık benim için çok değerli bir tutku haline geldi. Bunu duyduğuma sevindim Anna. Böyle yaratıcı bir çıkış için sizi bu kadar heyecanlı görmek ilham verici. Ders 15 topluluk önünde konuşmayı kucaklamak. Hey Anna, geçen gün iş büyük bir sunum yaptığını duydum. Nasıl gitti? Dürüst olmak gerekirse biraz sinir bozucuydu ama sonunda gerçekten iyi gittiğini düşünüyorum. Bunu duymak harika. Topluluk önünde konuşmak çok göz korkutucu bir görev olabilir. Ancak görünüşe göre bunu bir profesyonel gibi halletmişsiniz. Hiçbir şekilde profesyonel olduğumu söyleyemem. Bunu aşmak için kesinlikle çok fazla hazırlık ve pratik gerekiyordu. Hayal edebiliyorum. Ama sinirlerinizi zorlayıp başarılı bir sunum yapmanız gerçekten etkileyici. Teşekkür ederim John. Kesinlikle zorlayıcıydı ama kendimi bunu yapmaya zorladığım için mutluyum. Kesinlikle. Bu ilk adımı atmak çoğu zaman en zor kısımdır. Topluluk önünde konuşma konusunda endişeli olabilecek başkaları için herhangi bir ipucunuz var mı? Biraz derin nefes almanın ve kendime orada kalmam gerektiğini hatırlatmanın gerçekten işe yaradığını fark ettim. Ve küçük, düşük baskı altındaki kitlelerle başlamak, güven oluşturmanın harika bir yolu olabilir. Bu çok mantıklı. Bu temellendirme tekniklerine sahip olmak ve yavaş yavaş ilerlemek akıllıca yaklaşımlar gibi görünüyor. Kesinlikle. Ve unutmayın, biraz endişe duymanız normaldir. Önemli olan onun sizi geride tutmasına izin vermek yerine onu yönetmeyi öğrenmektir. Harika tavsiye. Pek çok insanın bu mesajı duymasının fayda sağlayacağını düşünüyorum. Kabul ediyorum. Topluluk önünde konuşma, pratik yaparak ve öz şefkatle geliştirilebilecek bir beceridir. Sinirlerinizi yenip başarılı bir sunum yapabilmenize sevindim. Kendinle gerçekten gurur duymalısın. Teşekkür ederim John. Desteğinizi almak çok şey ifade ediyor. Artık topluluk önünde konuşma konusunda kendime daha çok güveniyorum. Bunu duymak harika. Harika çalışmaya devam et. Hanna, sen bir ilham kaynağısın.